Na kiri mubango jwa kuria mwana kiumia giki, ndagitari na kwithirwa agitaririria aciari uria babatere kugita ndiria mwana wao ethirwa akithwa ni maumago. Ndenda twaririe mantu ja gintu gitawa diaper rash. Diaper rash ni aria aana betu bagwatawa ni na aja tuthekaa diapers, ukethira mwana oku nakugea rash, na gucoka akagea gintu gitawa mwithwa na turonda part ii cia naja private parts, kana na aria diaper itaira, akagea gintu gitawa diaper rash. Na diaper rash nayo, gintu kiria kiumba gutuma aana betu bagea diaper rash i gintu kimwe. Ethirwa ugwe wina kaana kanintini, na mwana oku ukwambiria kumwoga a certain brand ya diaper. Tuge for example, oku umwoga Pampers, ti ukinyia amwe, nandi nontu nwonere kaana friends baku be excited na kaana, nandi igita kwija kugwatira kaana, bakuretera Kiss Kid. Ei, otega Kiss Kid ukoria, itu ndeteri kinjumbo kionthe ngata giki. Ugatigana na Pamper, ukambiria kumwoga Kiss Kid. Nandi wambiririe gucenjania brand iu uu, then no encouragere gintu gitawa diaper rash. Kwou mwana oku, ethirwa umwambiririe na Pamper, kara gi Pamper kabisa. Inya weja kwonwa i friends baku na diaper ingi, ethirwa i Kiss Kid jeu, ikaba wikiri inya antu baa bendagia diaper iu, ubere itu ncenjaniria Kiss Kid na Pampers. Nontu nandi wakara wi tapatapa, ungi no next, the following week no eje na brand ingi, utigane ya Kiss Kid wite no. Kuma au ungi eje na ingi, ucoke kiri umuogaga, au nio ukethira mwana oku no karaegeaga gintu gigwitwa diaper rash. Bungi nabu, kuma into bibi bietirwe diaper, nyomwera iji tubaoga aana, ikwija, itwatiganire a gintu gitawa nappy. Nandi bara baingi natwi no tutugikie nappy, na imbigo antu bamwe bakiuga anga twana twa tu boys tutiogawa diaper, tuogawa nappy. Itianga kenda tutathukua anga tukara twa uciari. Uti gintu ja kiu. Actually, kiria nari tuku encourage mono twarega kwoga aana diaper, twambirie ubaoga nappy, atuku encourage aana bethwa bena thina itawa nappy rash. Kana diaper rash iu tukwariria. Now, imagine kaana katheki kanappy kaumaire. Kaumaira kanappy gakare rujine ruu, na rwina contact na skin. Maumo jaria jakambiria kwithia skin yewe. Kwou uti gintu ja kuuga anga muntu aogwa diaper ikatuma anga tukara twa mwana, anga tukara atia, anga tukara atia. Uti gintu ja kiu, that is a myth, iu inkuagaya. Mwana naogwe diaper iria ithithitwe na technology iria ikumba ku absorb kana gukucha maumo jaria, na mwana oku akarara ai dry, atikuringithua i maumau. Na actually, ikio gitumi nandi, imagine muntu ajukite tauro, agekira rujine riu akwoga yo, riu nandi ukarara nio mwanka rukiri. Kwou ndingienda kwira mutegeri uju, riria tugatiga gukara twioga aana nappy, na iu twatiganire acio, itwoge aana diaper ciongwa iria ithithitwe na technology iria yumba gukucha maumau, na kuma uu tutige gukara twicenjanagia diapers. Nontu mbiro tutumira brand ii, utumire ingi, utumire, utumira, aana ba react nacio, na bakagea gintu gitawa diaper rash. Ukeja kwona mwana oku ena thina iu, wikie cibitari, daktari agutegere we, akwire imbi umba kumunenkera, kana imbi umba gutumira, ikenda bumba gutreat thina iria. Na agacoka daktari akwa advice kiria ubatirite gwaka mwana oku, riria rionthe umuchenjia diapers, kenda irigiria mwana gukara igiaga gintu gitawa diaper rash. So, diaper rash i thina imwe igutuma mwana akara ichumbukaga, auma tumauma tunini twaringithia na arere akarairiraga na kuuga mbu, na ukona mwana oku ere stress, atikumama toro igwatene.